A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Alhamdulillah tuan-tuan dan sekalian, tahun ini tiba lagi kepada anda yang berminat untuk menyertai ibadah korban bersama-samalah dengan pihak Yayasan Budi Ihsan Malaysia. Yang mana kita menganjurkan penganjuran korban yang sangat menarik, profesional, mudah dan juga murah, dan juga profesional ini berdasarkan daripada pensijilan ISO yang dimiliki oleh Yayasan Budi Ihsan Malaysia yang telah menganjurkan penganjuran program korban ini setiap tahun dengan jayanya. Tuan-tuan dan puan yang rahmati Allah sekalian, di dalam kuliah kali ini sedikit kelainan, saya nak kongsikan dengan anda semua soalan yang biasa ditanya tentang apakah korban, apakah dalil pensyariatan korban, kan? Jadi kalau kita tengok pengertian korban itu sendiri, kita boleh lihat bagaimana setiap tanggal 10 Zulhijjah semua umat Islam yang tidak melaksanakan haji akan merayakan Hari Raya Aidil Adha. Pada hari itu umat Islam sangat disunatkan untuk berkorban di mana sahaja mereka berada, yang mana mereka menyembelih haiwan korban untuk kemudiannya dibahagi-bahagikan kepada seluruh umat Islam di kawasan masing-masing. Lalu apakah sebenarnya korban itu? Maka kalau kita melihat, korban ini berasal pada perkataan Arab kurban yang bererti dekat. Korban dalam Islam juga disebut sebagai al-udhiyah dan ad-dhahiyah yang bererti binatang sembelihan seperti unta, lembu, kerbau dan kambing yang disembelih pada Hari Raya Aidil Adha dan hari-hari tasyrik sebagai bentuk takarrub kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala telah berfirman, "Inna a'tainakal kautsar fashalli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar," yang bermaksud sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu nikmat yang banyak, maka dirikanlah solat kerana Tuhanmu dan berkorbanlah, sesungguhnya orang-orang yang membencimu dialah orang-orang yang terputus. Surah Al-Kautsar ayat 1 hingga 3. Dan telah kami jadikan untuk kamu untuk itu sebagai syiar Allah. Kamu banyak memperoleh kebaikan daripadanya, maka sebutlah nama Allah ketika kamu menyembelihnya. Surah Al-Hajj ayat 36. Tuan-tuan dan puan yang rahmati Allah sekalian, keutamaan ibadah korban. Dari Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada satu amalan pun yang dilakukan oleh manusia pada hari raya korban yang lebih dicintai Allah Subhanahu wa taala selain dari menyembelih haiwan korban. Sesungguhnya haiwan korban itu kelak pada hari kiamat akan datang beserta dengan tanduk-tanduknya, bulu-bulunya dan kuku-kukunya. Dan sesungguhnya sebelum pun darah korban itu menyentuh tanah, pahalanya telah diterima di sisi Allah, maka beruntunglah kalian semua dengan pahala korban itu. Hadis riwayat At-Tirmizi. Apakah hukum korban? Ibadah korban hukumnya sunat muakkad, ini sunat yang sangat dianjurkan bagi orang yang mampu melakukannya, lalu ia meninggalkan hal itu, maka ia dihukumkan sebagai makruh. Hal ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim bahawa Nabi SAW pernah berkorban dengan dua kambing kibas yang sama-sama berwarna putih kehitaman dan bertanduk. Baginda sendiri yang menyembelih korban tersebut dan membacakan nama Allah serta bertakbir sewaktu menyembelihnya. Dari Ummu Salamah radhiyallahu anha, Nabi SAW bersabda, dan jika kalian telah melihat hilal, yakni tanggal masuknya bulan Zulhijjah, dan salah seorang di antara kamu ingin berkorban, maka hendaklah ia membiarkan rambutnya dan kukunya. Hadis riwayat Muslim. Begitu juga maksud hadis Nabi SAW, ingin berkorban adalah dalil bahawa ibadah korban ini sunat, bukannya wajib. Cuma kalau menurut mazhab Hanafi, ia merupakan satu yang wajib, yang dituntut, yang mesti dibuat sekiranya kita mampu. Malah dalam satu hadis Nabi sebut, barang siapa yang mampu mengerjakan ibadah korban tapi dia tidak melakukannya, usahlah dia bersolat di tempat salat kami. Diriwayatkan dari Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhum bahawa mereka berdua belum pernah melakukan korban untuk keluarga mereka berdua lantaran kedua-duanya takut ibadah korban itu nanti dianggap sebagai wajib. Apakah hikmah di sebalik ibadah korban? Ibadah kurban disyariatkan Allah untuk mengenang sejarah Aidul Adha sendiri yang dialami oleh Nabi Ibrahim AS, dan sebagai suatu usaha untuk memberikan kemudahan pada hari Aid, hari raya, sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, hari-hari itu tidak lain adalah hari untuk makan dan minum serta berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Apakah syarat-syarat korban? Binatang-binatang yang dibolehkan untuk korban adalah unta, lembu, kerbau, kambing. Untuk selain daripada jenis ini tidak diperbolehkan. Allah SWT berfirman supaya mereka menyebut nama Allah terhadap binatang ternak yang telah dianugerahkan Allah kepada mereka.
Dan dianggap, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita pilih korban yang terbaik. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, binatang korban yang paling bagus adalah kambing yang jaza, yakni berumur 1 tahun. Hadis riwayat Ahmad dan Tirmizi. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, kita lihat pula bagaimana dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu. Dia berkata, wahai Rasulullah SAW, aku mempunyai jazah. Rasulullah SAW menjawab, berkorbanlah dengannya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dari Jabir radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, janganlah kalian mengorbankan binatang kecuali yang berumur 1 tahun ke atas. Jika itu menyulitkanmu, maka sembelihlah domba jazah. Berkorban dengan kambing yang dikacukkan macam mana? Yang dikembirikan macam mana? Boleh saja, tidak ada masalah berkorban dengan kambing yang dikembiri. Diriwayatkan oleh Ahmad dan Abu Rafiq bahawa Rasulullah SAW berkorban dengan 2 ekor kambing kibas yang keduanya berwarna putih bercampur hitam, lagi dikembiri kerana dagingnya lebih enak dan lebih lazat. Binatang-binatang yang tidak dibolehkan untuk korban, kita boleh lihat syarat-syarat binatang yang korban adalah binatang yang bebas dari aib, yang baik, sempurna, yang elok. Kerana itu tak boleh berkorban dengan binatang yang aib seperti penyakitnya terlihat dengan jelas, satu. Yang kedua, mungkin buta dan jelas kebutaannya. Ketiga, sumsum tulangnya tidak ada kerana kurus sekali. Rasulullah SAW bersabda, ada 4 penyakit pada binatang korban yang dengannya korban itu tidak mencukupi, iaitu yang buta dengannya korban itu tidak mencukupi, iaitu yang buta dengan kebutaannya nampak sekali, dan yang sakit dan penyakitnya terlihat sekali dengan pincang sekali, dan yang kurus sekali. Hadis riwayat Tirmizi, lalu menyatakan ia adalah merupakan hadis hasan sahih. Yang keempat, yang cacat, iaitu yang telinga atau tanduk sebahagiannya, sebagian besarnya hilang. Selain daripada binatang yang disebutkan tadi, ada lagi binatang lain yang tidak boleh untuk korban, iaitu yang hatma, ompong gigi depan keseluruhannya, ashma yang kulit tanduknya pecah, umya yang buta, taula yang mencari makan di perkebunan, yang mana ia tidak digembalakan, dan yang jarba yang banyak penyakit kudisnya. Bila pula waktu penyembelihan haiwan korban? Untuk korban disyaratkan tidak disembelih sesudah terbit matahari pada Idul Adha. Sesudah itu boleh menyembelihnya di hari mana sahaja yang termasuk hari-hari tasyrik, baik malam ataupun siang. Setelah 3 hari tersebut, tidak ada lagi waktu penyembelihannya. Dari Al-Barra radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya yang pertama sekali kita lakukan pada hari Aidil Adha adalah kita salat, kemudian kita kembali dan memotong korban. Barang siapa melakukan hal itu berarti mendapatkan sunnah kami, dan barang siapa yang menyembelih sebelum itu, maka sembelihan itu tidak lain hanyalah daging yang ia persembahkan kepada keluarganya, yang tidak termasuk dalam ibadah korban sama sekali. Abu Burdah berkata, pada hari Nahar Rasulullah SAW berkhutbah di hadapan kami. Baginda bersabda, barang siapa salat sesuai dengan salat kami dan menghadap ke kiblat kami, dan beribadah dengan cara kami dan menghadap ke kiblat kami, dan beribadah dengan cara ibadah kami, maka ia tidak menyembelih korban sebelum ia salat. Dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang menyembelih sebelum salat, maka sesungguhnya ia menyembelih untuk dirinya, dan barang siapa yang menyembelih setelah salat dan khutbah, sesungguhnya ia telah sempurnakan dan ia mendapat sunnah umat Islam. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Bagaimana pula tentang pembahagian daging kurban? Disunatkan bagi orang yang berkorban memakan daging kurbannya, menghadiahkannya kepada kerabat, dan menyerahkannya kepada orang-orang fakir. Rasulullah SAW bersabda, makanlah dan berilah makan kepada fakir miskin dan simpanlah. Dalam hal ini para ulama menyatakan yang afdal adalah memakan daging itu sepertiga, menyedekahkannya sepertiga, dan menyimpannya sepertiga. Daging korban boleh dipindah-pindahkan sekalipun ke tempat lain, akan tetapi tidak boleh dijual, begitu pula kulitnya, dan tidak boleh memberi kepada tukang potong daging sebagai upah. Tukang potong berhak menerimanya sebagai imbalan kerja. Orang yang berkorban boleh bersedekah dan boleh mengambil kurbannya untuk dimanfaatkan, yakni untuk dimakan. Menurut Abu Hanifah, bahawa boleh menjual kulitnya dan wangnya, disedekahkan atau dibelikan barang yang bermanfaat untuk rumah. Orang yang berkorban menyembelihnya sendiri pun boleh bagi mereka yang pandai menyembelih. Ini merupakan sunat, tuan-tuan dan puan sekalian. Dan disunatkan membaca Bismillah ya Allahu Akbar, Allahumma haza'an, kemudian sambung dengan nama, kemudian kita sebut dengan nama Allah, Allah yang Maha Besar, ya Allah korban ini, disebutkan nama yang kita niatkan kepada siapa. Kerana Rasulullah SAW menyembelih seekor kambing kibas dan membaca Bismillah ya Allahu Akbar, Allah mahaza'ani wa an man lam yudahi min ummati, dengan nama Allah, dan Allah Maha Besar, ya Allah sesungguhnya korban ini dariku dan dari umatku yang belum berkorban. Hadis riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi. Jika orang yang berkorban
tidak pandai menyembelih, hendaknya dia menghadiri dan menyaksikan penyembelihannya jika boleh. Tapi dalam keadaan kita lockdown, PKP dan sebagainya, tidak ada masalah. Ada kelonggaran, kita tak pergi pun tak ada masalah, sebab ini adalah sunat tuan-tuan sekalian. Maka insya-Allah jangan risau, pihak YBIM akan melaksanakan korban itu bagi pihak anda. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Wahai Fatimah, bangunlah dan saksikanlah korbanmu, kerana setitis darahnya akan memohon keampunan dari setiap dosa yang telah kau lakukan, dan bacalah sesungguhnya salatku, ibadahku, korbanku, hidupku dan matiku untuk Allah Tuhan semesta alam. Dan untuk itu aku diperintah, dan aku adalah orang-orang yang pertama menyerahkan diri kepada Allah." Seorang sahabat lalu bertanya, "Wahai Rasulullah SAW, apakah ini untukmu dan khusus keluargamu atau untuk kaum muslimin secara umum?" Maka Rasulullah SAW menjawab, "Bahkan untuk kaum muslimin umumnya." Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, maka kuliah khas pada malam ini sebenarnya ingin kongsikan kepada anda tentang kepentingan ibadah korban. Memang betul, sebenarnya yang saya sebut di awal tadi, menurut mazhab Syafi'i, maka ibadah korban ini adalah sunat muakkad, sunat dianjurkan, sunat yang dituntut. Tetapi menurut mazhab Hanafi, yang merupakan satu yang wajib kepada mereka yang mampu. Sementarahan pula kita dalam keadaan yang terdesak, terkekang disebabkan oleh PKP, lockdown dan sebagainya, tuan-tuan dan puan-puan ada pilihan bersama dengan Yayasan Budi Ihsan Malaysia. Kita ada kadar yang sangat murah tuan-tuan dan sekalian, iaitu satu bahagian lembu baru RM390, satu ekor lembu RM2,730. Mendapat pensijilan ISO 9001-2015. Apa lagi yang anda tunggu-tunggu? Daftar segera, tarikh tutupnya 5 hari sebelum Hari Raya Aidil Adha. Sertai sumbangkan, kerana dalam setiap kekayaan kita ada hak orang Islam yang lain. Mudah-mudahan dengan sumbangan anda, pertama, dapat mengkayakan hati kita, dapat membersihkan harta kita, dapat memanjangkan usia kita dengan kesihatan, dapat melancarkan rezeki kita. Itu saja daripada saya, tuan-tuan dan sekalian. Kita jumpa lagi dalam kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.